Singyo. Good morning, bebe ko. Anong oras na, ha? Alas 4 na ng madaling araw. Hindi ka pa natutulog. Linisan muna natin yung dila mo. Dali, puro nagatas. Open wide. Open wide na, dali. Say, dali, linis tayo, linis. Linisan natin, dali, oh. Open. Big mouth, big. Big wide, big. Open wide. Tingnan natin. Tingnan po. Wala na. Meron pa. Ang dami naman eh. Opo. Yung naipon na yung gatas niya sa dila mo. Kaya yung dila mo namumuti na. Linisan natin. Opo. Okay na. Open wide na. Opo. Lilinisan na natin, ha? Open wide na. Dali. Linis na natin. Meron pa, baby. Meron pa. Linisan natin. Dali. Kasi namumuti na yung dila mo. Dahil dyan sa gatas na bona. Opo. Pero pag nagdede ka naman sa akin, nawawash out yan. Pero pag nagbona ka sa bote, ano nangyari? Namumuti yung dila mo. Opo. Agoy man. Namumuti, no? Pating ng dila na, Labas dila. Labas dila. Oo. Dali na, bebe. Labas na dila, labas na. Ay, ayoko na. Umiyak na si Singyo. Smile lang, baby. Smile lang tayo. Smile lang, baby ko. Linis natin yan eh. Linis natin. Oo. Linis natin yan. Opo. Oy. Open mo, diba? Last na. Dali na, last na. Ayan, wala na, bebe. Okay na po. Opo. Wala na, bebe. Wala na. Okay, very good na. Wala na. Okay na po. Tingin. Wala na, baby. Okay na.